Gua kemari jangan ditelan biji-bijinya. Pasti keselak, Pak. Kalau lu sama orang bunga punya niat datang kemari, gua pengen tahu tujuan apa maksudnya. Abang nggak dikasih tahu sama tuan rumah? Kalau gua udah tahu nggak bakal nanya. Kagak nonton TV? Emang ikutan 6? Nggak dengerin siaran fans radio? Buset, kagak gua caplak kali. Kagak dengerin siaran di masjid, keles. Kok orang meninggal di masjid? Bang, Pok Nori pakai celana-celananya di dalam kamar. Terus? Kalau bukan lantaran Pok Emi yang ada gambar nggak bakalan Bang Cici Pok kemari. Buset. Lantaran Pok Emi. Iya, Bang. Bang, Pok Emi di sini ada dua, ada tukang jamu sama tukang pecel, yang mana? Yang jamu tukang pecel. Iya, sebutin dong bapaknya. Gua tanya dulu, Bang. Tanya dah sama bapaknya. Bang Kiki. Iya. Bang Kiki, Pok Emi anak siapa ini ya? Anak siapa? Oh. Anaknya Pak Prijal katanya, Bang. Bang Apri ya? Iya. Mana kayak gua kenal ya? Pasti lu kenal, Bang. Pak Emi yang itu, Bang, yang anak ketangkep demplon kali, Bang. Mantan gua. Oh, mantan lu. Bapaknya mantan majikan gua maksudnya. Mantan lu, Bang. Majikan, Bang. Ujung pulsa. Jadi lantaran kue Emi anak majikan gua. Iya, Bang. Bang, kue loyang kue bolu matangnya di pasar ikan. Kenapa jauh banget? Bang, apa lu kagak sayang sama nyawa lu datang-datang udah ngelamar anak majikan? Apaan ki ulu? Maksudnya apaan nih, Bang? Bawa pakai bawa-bawa nyawe? Ya, lu pakai belaga bego. Bang, jalan-jalan ke Muara, jalannya lewat tengah sawah. Kenapa jauh banget? Lu kenalin gua jawara yang nguasain selengseng sawah. Abang yang nguasain. Buset, ditanya lagi. Lu tahu Blok M? Blok M. Tahu Lebak Bulus? Blok Bulus. Kampung Rambutan? Kampung Rambutan. Pasar Minggu? Pasar Minggu. Tahu? Wilayah kekuasaan abang. Terminal, bego. Oh. Terminal. Kang Bahar. Kang Bahar. Kang Bahar. Emang gua preman? Buset deh. Bang, sekarang begini aja, Bang. Lu bilangin sama majikan lu suruh beli nampan-nampan ditaruh di atas panci. Apa atas panci? Daripada niatnya kesampean, mendingan lu bawa pulang tuh. Majikan lu kawin sama banci. Waduh. Juragan gua, lu mau kawinin banci. Emang apa? Mendingan dia aja, Bang, yang mukanya kayak setengah banci lu kawin banci. Bang, ibarat baju palang basah masak nasi udah jadi bubur. Kenapa jadi bubur? Biarpun mati berkalang tanah, tampang aja kagak bakal mundur. Kagak mau mundur? Kagak mau mundur. Emang apa? Taruh. Bang, di blok besan, Bang, blok besan, Bang. Blok besan ya, Bang ya? Iya, Bang. Begini aja dah, Bang. Kepiting mencapit kerang-kerang ngumpet di balik batu. Kapan dia pakai ngumpet? Pasang kuping lu terang-terang, hadepin gua punya jago satu persatu. Oh, jadi kalau mendapat perawan sini kudu berserai syaratnya, Bang? Jangan kata perawan, nenek-nenek pakai berantem. Bodoh. Bang, kalau begitu bintang seawan-awan ayah hitungin beribu satu. Hitungin, Bang. Berapa banyak abang punya jagoan hadepin ayah untuk bersatu? Lu yang hadepin. Siapa lagi? Lu. Siapa lagi? Pasti lu. Bukan gua, bego. Lu kali. Dia, Bang, ngadepin lo. Ya Allah. Sekarang begini aja, Bang. Ke Tanah Abang beli rambutan ke Pejaten jalannya lurus. Apa pakai lurus? Bang, kalau emang lu mau ngambil anak majikan, gue minta no calon pengantin buka sejurus dua jurus. Waduh, bisa, Bang, buka sejurus. Semalam dia ngapain teks, Bang? Saya terima nikahnya dan mas kawinnya susah. Gimana buka sejurus dua jurus? Bang, ke Pejaten emang jalannya lurus, pohon palem jangan lemes-lemes. Terus? Kalau Pejaten ntar malam buka sejurus dua jurus, saya khawatir dia bakalan lemes, Bang. Nggak bener juga ya. Jadi bagaimana nih? Bisa diwakilkan? Buset, kayak gubernur pakai wakil. Kasih lihat dah wakilnya, gue pengen lihat. Bang Sulai. Ayo, Bang. Ini dia, Bang. Ngapain? Nunggu ketan. Berantem. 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 Yang begini lawan gua. Lawan, Bang. Gua kupas. Gua kacang kulit dan kupas. Abang. Ya. Lu kenal yang namanya Rawe? Kenal. Pasti lu kenal kali Semenan. Tempat gua mancing. Bang, lu kenalin gua Jaware. Lu Jaware? Lu lihat lu punya Buset, ayam lu ya, ayam lu. Buset, emang gua tahu lapangan umum pakai nyontek. Itu jagoan ayah, Bang. Itu jagoan lu. Sekarang abang, ayah pengen ngeliat punya abang. Buset deh lu, sekate-kate punya gua mau kasih lihat orang banyak. Kagak, nggak bisa. Apa-apaan lu? Punya abang. Punya gua mau dikasih lihat. Enggak. Maksudnya mainan abang. Oh, jurus. Jurus, Bang. Oh, begitu. Jurus. Ya udah, nih, gua timpalin mainan lu. Ya kok gua? Emang apa? Emang gua anak baik. Lu bagaimana? Bapaknya gua nemenin lu kamu. Ah, lu gantian lah. Bang, apa boleh buat, Bang? Buatin. Bang, lu dengerin, Bang. Apa hijau, Bang, ditusuk berarti, Bang. Apa pakai ditusuk? Naik perahu lurus jalan, Bang Bang. kagak belok biar dia nyasar. Udah berapa banyak, Bang, jagoan pada mati? Sama lu. Nih, Bang, lu lihat. Gua lihat. Bang. Lu doang, gua juga lapar. Itu yang lu bakalan ngadepin dia, Bang. Ya, Bang, juara 1 di Pejaten. Main silat. Coko, coko. Wah. Gua kirain dia habis patung layangan kali. Sekarang bagaimana? Lawan aja, Bang. Adu aja nih. Adu aja, Bang. Turunin. Dia lagi kayaknya, Bang. Ya, dia lah. Dia lagi, Bang. Eh, Bang, lu mau yang hijau apa mau yang ungu? Terserah ente. Lu dah yang gedean dikit. Gua, Bang. Ini kasih, kasih matanya mentek. Ya, kalau gini kagak pakai golok, Bang. Emang apa? Gua ngeri ucisnya mau. Coba itu. Pegangin golok lo, Bang, golok lo masih basah banget ini. Enggak lah, muli nih. Gua cat. Ngapa pakai dicat ke Lebaran? Eh, Bang, lu yang main Jawa, Bang. Betul. Punya nyawa berapa lo, Bang? Tiga kayak Mario. Buset, Mario Bros. Mario Teguh. Eh, buset. Eh, Bang, gua tanya, Bang, lu suruh siapa dari kemarin, Gua Bang? nggak tahu Demang gua. Kagak tahu, Bang, gua. Eh, Bang, Demang gua udah terkenal di Wijaya. Siapa nama itu? Bang Kiki yang punya kontrakan tiga ubin. Oh, iya. Tiga ubin Belanda. Tiga pintu. Tiga pintu. Tiga pintu. Tiga pintu. Ini apa nih, Jawara apa nih, Bang? Lu lihat 13 gitar. Bacokan. Pucus Sanggul bulu. gede. Eh, Bang, sekarang begini, ambil garis metik buni, ambil tape buat tempatnya. Cakep. Kalau emang Bang Kiki mau jadi neng Emi gini, Bang, hah, lu langkain dulu, Bang. Lu tiduran aja gua langkain. Buset, tiduran aja lu, Bang. Eh, Bang, ikan belanak mati dendam, ikan emas makan Pak Widodo. Terus, Bang? Eh, Bang, lu jangan ngajakin gua berantem. Apa, Bang? Emang lu kagak liat tampang gua kayak Aliando. Eh, buset. Ali ligong kali. Eh, Bang, Apa, Bang? Eh, Bang. Apaan, Bang? Buset, di gua apaan-apaan ya? Eh, lupa apa? Gua ajarin. Ajarin ya. Gua ajarin. Gua tes suara dulu. Ya. Teriak. Ah. Nah, Siap, Bang. siap. Awe awe. Awe awe. Anak nyamuk. Anak nyamuk. Muka aye. Muka aye. Kayak kunyuk. Lu bukan bantuin. Berani gua. Terus ya? Eh, Bang, ayo kita mau makan bekicot, bekicot ngumpet di kolong peti. Terus, Bang? Mendingan lu gak usah banyak bacot. Nah, Bang. Lu berantem mau gue mati, Bang. Apaan lagi sih, gua berantem masih dulu aja ya? Sebelum berantem gue punya tebak-tebakan. Apaan, Bang? Ayam lima. Ayam lima, Bang. Dua di kanan. Dua di kanan, Bang. Dua di kiri. Dua di kiri, Bang. Yang satu di mana? Nih, Bang, di mana tuh? Pala, Bang. Mana? Oh, di atas. Buset, gua ngomongin. Dua lagi. Angkat lu ngomongin. Angkat, Bang. Pak RT ngomongin. Kayak mau terawih. Eh, pikir lu bau lemak. Ayo, Bang. Kayak laki ya. Jagoan mah asin amat. Emang belum mandi, Bang? Banyak kagatnya tuh, Bang. Gua jalan, Bang. Ayo, Bang. Mana lu? Ini gue jawab. Panas. Ini. Berantem lu kabur. Nggak pakai jari yang sono-sono, ini aja depin. Gua tebas mana di sana kali. Oh, ayo ngaronin. Ayo, Bang. Segitu doang. Kagak tai-tai dah. Lagi, Bang. Masih belum kapok. Belum kapok, Bang, gua. Kalahin, kalahin. Gua terakhir ini. Sampai gigi gua lagi. Panas ini. Ayo, Bang. Mausan, Bang. Lawan terus. Lawan. Bisa pada kayak. Lawan. Nah, gua nggak lihat juga. Apa lu bilangin gua? Bagangnya. Bikin malu aja kok gitu. Lagi. Habisin, Bang. Minum dulu, Bang. Buat apa nih? Sama takut apa gua? Bukan mengharap. Eh, Bang, Apaan, Bang? penonton saya mau tanya nih. Apaan? Kira-kira sanggup bang lihat darah di sini nih? Oh, sanggup. Sanggup? Sanggup. Berani, sanggup. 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 Berani. Berani. Gue yang takut. Buset, gue kira lu berani. Harus minjem bete, Bang. Nyerah tuh, nyerah. Enak aja. Bang, jagoan lu yang gemuk kayak toren air nyerah, Bang. Masih ada lagi, Bang. Masih ada? Masih ada, Bang. Turunin dah. Gua punya jagoan satu lagi, Bang. Satu lagi. Satu lagi. Sakti bukan sembarang sakti, Bang. Sakti. 3 hari 3 malam gak makan nasi. Puasa nih dia. Emaknya gak punya beras. Buset, puasa kali. Setiap hari makan nasi putih sama air putih. Puasa putih. Kagak punya lauk. Buset, ya, itu jawara miskin amat, Bang. Gua panggilin ya, Bang. Panggilin gue pengen lihat. Panggilin. Ayo, Bang. Lo, Bang. Iya. Ini. Ini, Bang, jagoannya, Bang. Apa mukanya kayak Petro ini nyublek? Kalau kata berantem ini. Kasih tahu, Bang. Bang, bulayangan, Bang. Buset, layangan. Kasih tahu, Bang. Kasih tahu, Bang. Lu kasih tahu gua. Lu. Nih, coba lu. Iya, Bang. Gua timpalin. Turun. Gua, Ya, kalau masih baru gua ngadenin. ngadenin dah. Ini yang mau gua. Ya, Ini mah recehan, Bang. Tuh, kan gua katain. balas. Bang, gua kata gua recehan, Bang. Lah, iya. Bang, gua recehan bukan sembarang recehan. Ini recehan gua kasih kembalian. Emang apa? Lu jangan belakang ngoceh, Bang. Saya juga ada kebagian. Bagian apa gua? Kasih gua, Bang. Kecangkang. Hei, kecangkang. Kamu ya. Siapa yang makan jebakan? Siapa yang makan jebakan? Bukan jebakan. Curang lu. Bukan jebakan. Kaki lu kepet. Wah, eh. Malu gua. Lu jago bikin malu gua lo. Lawan lagi. Lawan lagi, lawan lagi. Golok ya. Pakai golok. Mau nggak mau kepleset lagi. Dapet pleset Lu lagi. jawabannya masih training lu. Diem lu. Lu bantuin adek lu. Buset. Eh, Jangan muter aja. anak yatim. Anak yatim, Bang. Yatim ini. Besok ulang tahun gua dia. Pengen aja. Turun, turun. Wah, turun, turun. Gua kalah sama dia. Kasihan adek lu. Ayo, ya, Bang. Ini jawabannya perlu banget. Jangan, Bang. Ini ngapa jadi jawara gua dua-duanya kenyik banget lu. Aduh. Ah, lu yang gantian. Eh, perjanjian gua pantun. Udah pakai gua udah kalah lu. Gua udah pada jatuh gantian. Tadi gua turun nih. Turun. Gue banget gua juga. Lawan juga, Bang. Yang makannya tepung tiap hari. Paksa gua turun. Eh, emang lu jawara. Ini juga belum tentu menang gua. Guru gua tuh, Bang. Jawara gua sini. Jawara, Bang. Ya, Kasih tahu, Bang. Kasih tahu, Bang. Bang, Karawe jalannya lewat selatan. Terus, Lu ngaku jawara. emang apa? Muka lu kayak orang hutan. Bang, lu kata tadi jalan ke selatan. Betul. Puter balik lewat Bekasi. Apa lah Bekasi? Lu tadi katain muka gua ke orang hutan. Makasih. Kenapa Mas banget? Amat, Bang. Emang nyariin bodo amat. Dan balasannya. Bang, di tangan gua ada golok, lu jangan macem-macem. Emang apa? Tampang lu udah goblok, muka lu kayak tempe bacem. Buset, buset. Lu ngatain gua mulu. Jadi apa? Eh bang, trek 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 cem cem cem. Apaan tuh, Bang? Ketek lu asem. Wangi, Bang. Bang, Ah kagak udah, bang bang mulu berantem. Berantem. Enak aja lu pantun mulu. Elah. Dulu dulu. Mau jujur pergi ke bang. Ngapain? Maju bang. Nih. Tuh. Masa kantong menyangkut mau dihajar? Perjanjian semua kagak begitu bang. Amat. Cara mula. Lagi, Bang. Lagi nggak mau tahu gua. Ayo dah, Bang. Serang dah, Bang. Ya bang. Bang. Bang nyangkut nyangkut. Bang nyangkut nyangkut bang. Nyangkut. Biasa lo. Biasa lo. Biasa lo. Hei, lu sini. Balik. Lu sana. Balik. Sono lu balik. Bener lu selalu kayak minta ngumpet soalnya. Salah. Ngapa jadi keder gua? Ah, Dulu tadi. Gua lagi deh. Lagi terus. Masih ada penagih, Bang. Gua lagi. Tapi makan kali gua. Ya makan ntar. Makan angin, kayak jatuh. Siap, Bang. Gua lagi. Gua nangkep, Bang. Liatin yang golok gua. Jangan kata golok. Sini, ayo. Mainnya kaget tuh. Jarin. Kurang masuk. Siapa? Bang, ini ada pesan. Pesan terakhir nggak, Bang? Ada, Bang. Apaan, Bang? Bang, minum Aqua di kumur-kumur. Minum Aqua di kumur-kumur. Aqua disimpan dalam buntelan. Aqua disimpan dalam buntelan. Bang, kalau gua nggak ada umur, Lu nggak ada umur. Bayarin kontrakan gua. Oh, nggak aman. Mak, aku belum bayar kontrakan, Bang. Banyak nunggak 4 bulan. Lu lagi. Kayak, kayak. Udah. Udah, Bang, mau ngakuin apa kalah dah. Ya, Bang. Udah, Bang. Bang, masalah berantem ya udah ladenin. Terus? Apa yang rombongan udah boleh masuk nih? Ntar dulu, Bang. Lu tahu kan, Bang, buat cermai jangan diasinin. Terus? Makan nasi di kandang kuda. Kapan di kandang kuda? Syarat pertama udah dipenuhin. Terus? Masih ada syarat kedua. Masih lagi, Bang? Masih ada. Kalau begitu, Bang, tunggu ketan jadinya uli-ulinya kudu ditambahin. Kalau begitu lu sebutin aja, Bang, dah. Oh, mau tahu syaratnya? Iya, lamaan dah. Bang, tukang sate dagangnya malam jalannya muter lot keranji. Terus? Gua minta lu jangan cuma pada bisa berantem, tapi gua pengen denger lu pada bisa ngaji. Nah, itu dia maksud gua di sini. Tuh, maksudnya itu, Bang. Oh, itu. Pas lihat muka dia, itu apalagi gua hilang. Tuh, maksudnya itu. Bang, tepuk ketan jadinya uli-ulinya kudu ditambahin. Terus? Bertahun-tahun anak kamu yang bisa ngaji, lagu yang abang minta ya bawain. Bawain dah. Bawain, Bang. Bang Dila. Bang Dila. Nih ngaji, Bang. Ini, Bang. Gantengan dia. Gantengan dia. Ya lil ya lil ya lil ya lil ya lil ya السلام عليكم يا أبا الكرام، جئنا جميعا بحرمة هذا العروش، أقبلوا بالترحيب والسرور رحمكم الله. يا ليل يا ليل يا ليل. Sadaqallahul azim. Lalu kan film Susana. Bang, Apa? soal berantem ayo diladenin. Terus? Soal ngaji ayo dilakonin. Terus? Apa yang rombongan udah boleh masuk? Cukup lah, Bang. Ayo cuma bisa satu pantun, Bang. Apaan tuh, Bang? Buah mangga bukan sembarang mangga, buahnya satu turun terkikir. Terus? Bang, ayah bangga bukan sembarang bangga, mantu kayak Bang Kiki yang emang lagi diarep-arepin. Ahlan wa sahlan. Ahlan, Bang. Salam.